Nghanol y coed fan hyn, Dewi, Puw a finne. Da ni wedi gadael y dynion am y tro a'r merched sydd wrthi wan, yeah. a cystadleuaeth wahanol. Ie, yeah, cystadleuaeth um, yn Saesneg underhand, ond yn Gymraeg da ni'n galw hwn y pren gwastad, de. Neu so torri dan law. Torri dan law os ti'n iwsio AI i gyfieithu. ond fi'n galw y pren gwastad, iawn. Iawn. So hwn ydi torri hanner yn gwynebu un ffordd, Wedyn troi rownd a gorffen yr hanner arall. Yn debyg i beth da ni newydd weld efo'r pren syth, um, mae hwn wan yn croes dorri, fel lici di. Right. Dyna ydy'r gair da arall, no? croes dorri y coeden okay, ar lawr yn y goedwig os lici di, ynde? A mae hon yn rownd derfynol, a mae hon yn handicap eto. Na chdi, mae hon yn rownd derfynol. Pawb ar dri, so mae hon yn mynd i fod yn um, Pwy sydd gennym ni yma? Cer o'r pen pella, hynny gael. So mae gennym ni Meriana yn pen draw, dwi'n siŵr, Um, a dyn Kirsty, Izzy, Monique, Charlie, Saskia, Sarah, Chris, Zoe, Rachel o fanne. Maen nhw wedi mynd. Reit, yma ni te. Libby a Georgina. Georgina, hi ar ennill y fama. Hi sy'n gwylod y fama, hi ar ennill yn y Pencampwriaeth Prydain, dwi'n meddwl. O, mae hi'n edrych fel bod hi'n meddwl busnes hefyd. O, yndi. Mae'n ma yna ddarnau mawr yn dod ffwr fyna. Dim yn wastio amser ennill yma. Na, di. Na. Neb di tro, mae un yn troi fyna, yr ail na, Rachel. O, Libby di hwnna. Libby di hwnna. Rachel yn y glas sy'n ôl i. Oce. Dyma Christy fanne. A mae ddynes yma o'r Iseldiroedd, chwarae teg iddi. A ti'n gweld wan, mae Georgia yn esydd... O, mae hon, mae Libby'n edrych... Libby'n agos iawn i orffen. Dwi'n meddwl mae Libby'n mynd i chael i, a'i di beidio wast... O! Mae'n dechrau blino, mae'n awres ma'n does. Mae'n stryglo i ddreifio fo wan, di. A pwy di'r un gosa ma eto? Georgina. Georgina, mae yn y gles, mae Rachel di gorffen. Mae Rachel di pasio nhw i gyd. Oedden ni watchad y tair yma, y ddwy yma dwi'n feddwl, ond mae Rachel di pasio nhw gyd. Mae Rachel yn... Um, mae'n uh, pacio pwnsh, dwi'n meddwl. Yndi. Mae'n o bron am mynd rhywun, mae'n mae yna dipyn o wahaniaeth. Mae hon o'r iseldiroedd, dipyn bach ar ei hôl i. Yeah. A, un codi torri. Mae'n dangos y gwahaniaeth yn y safon, mae'r merched gorau yma, o annwyl, dyn nhw'n cymryd yn hir na dyn nhw. Na, wel maen nhw wedi bod wrthi, ond mae merched yma, maen nhw'n neud lot yn y cystadlaethau Prydain, ac maen nhw hefyd yn mynd dros dŵr lot yn nhw. Yeah, mae yna yeah. ferch o'r Alban sydd wedi bod yn torri efo ni yn um, Gweallwyr Clwyd. Mae hi wedi bod yn America ac yn Canada, a di ennill yn fanno. A ddigon o goed yn fanno. Oes. Oes. Llwch chi'n mynd yn wrong fanno. Na, na, dim wedi mwynhau yn ofnadwy. A dim mae hi'n mynd i gystadlu eto dros dŵr no fuan. So mae yna gyfle i weld y byd efo'r gêm yma, fed, yn does? Oes, fatha, fatha lot o gystadlaethau. Ie, ie. Oedd, o'n mrawd i wneud lot o'r job, ond mae o wedi mynd i rasio motorbikes wan. Gath o lon bol ar edrych ar y coed, adeg Covid, ie. O, oh, wel ai. peth i ganslo, yn doedd? Oedd, oedd. Mae bron yma, mae bron drwadd. Come on. Mae'n dechrau brifo wan, swn i'n dweud. Mae yna dichan. Mae yna dichan. A maen nhw'n gweithio. Mi aroswn ni efo i. Mae'n heiddi. Mae'n heiddi hynny. Teg iddi. Na, haid ti roi bob parch i bobl. A mae un ar y pen, mae hi wedi gorffen. Y ddwy o eistedd wedi roed. Mae gennau Jameson o fan, mi allwn ni'n ôl i. Wel, haid ti, haid ti fod yn ôl handi, cos fi ddim yn hir eto. Chwarae teg iddi. Ond mae'n anodd, sti. Pan ti wedi blino, ynde, A ti'n dal i hitio, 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 ynde? A se ddim byd yn dod allan. Come on! A mae'n newydd ddeud, dwi'n dwi yn hitio fo. Mae bron yna. Mae mewn... O! Mae'r mae yn gweithio am bob iaith. Ie, wel, yndi. Mae'n gweithio am bob iaith. Come on! Yndi, di hon i'm yn mynd i roi gorau iddi. Neith hi... Ti isio merch fel 'ma, neith hi ddim gadael ti lawr, mae'n mynd i ddal i fynd tan mae hi 'di gorffen. Yndi, yndi. Falle bod ni'n ôl torch, ond mae'n dal wrth. Ie, wel, gobeithio ddim. Yna gainc na dewis, o'n i'n dweud, oes? Mae yna rhywbeth yn yn does? O, mae jyst yn mynd, wan. O, geith hi ddiawch y cheer, wan. Falle se neidio ffwrdd, sef o'n torri'n ddau. Mae'n mynd i ddod ffwrdd. Mae jyst yn mynd. Ti 'di Dyna gweld hi! O'n i 'di Wel gweld da ni. drwy hwnna. Chwarae Da teg iawn, iddi. wir. Chwarae teg, ar y gamera. Chwarae teg. Chwarae fan oedd hi, oedd hi'n gwybod beth yn neud, neud o Wel, dwi'n meddwl- stretcho'r eitem. Oedd oedd hi chwarae, chwarae ti fyny, dwi'n meddwl. Dewi, diolch am dy gwmni. Iawn, Eira. Dwi'n mynd i chwilio am het fel un ti. Call iawn.